Miya chain khokjak mane biyang thangwi tongmani jora o khokjak. Chwng hwnkha hwnkhe bazaro thangmani, Lekhamani bazaro, like, 7ta digi o no thangmani, hwnkhe ah jaga o watwi wngwi chwng Lekhamani bazaro kisa wait khai tongkha watwi kisa sarino hinwi. Hwnkhe watwi jephuru kisa sekerere wngkha, I like aphuru 8:30 rok wngkhana, hwnkhe chwng aphuru bazar hati khaikha. Khaimani pore nogo kiphil phuru like iko 9:30, 9:20 rok wngkhana. Hwnkhe o somoyo je o goli o Radhanagar ni Saha Varieties ni goli o ekjon borok kok sama hai khe bwthagwi tongo. Mane phone o kok sama hai khe gate o, hwnkhe chwng khe uansukha je bo a gate ni borok rok wngna, a nok ni borok rok wngna hinwi, hwnkhe chwng bono ignore khaiwi chini chwng phaikha. Hwnkhe je chwng bono lai phai phuru ni pore hwnkha hwnkhe bo chwngno follow khaikha. Hwnkhe follow khaiwi je kisa chwng chini rent o hapna naimani somoyo hwnkhe bo chwngno ekdom push khaiwi totrani chain sotonwi twlang thangkha. Hwnkhe chwngbo a kaisa chama khe phone chapmaliya, hwnkhe bo khari paikha, hwnkhe khari paimani pore chwng saimankha je totrani chain kwmai thangkha hinwi. Hwnkhe aphuru hwnkha hwnkhe chiri khokha. Hwnkhe ampore bini utung utung bo khapurungkha, haiphano marwkliya tabono. Biyang dige khakha bokha? Like tabuk o Saha Varieties ni yang, Acha, bo hwnkhe buini borok da, na chini borok kha no, bo hai kheno? Bongni borok. Bongni borok kheno. Bo hai kisa boyes kor da, na keram da? Boyes wngkhe no bo kaijak nongnai. Means age gwnang no. Kisa boyes gwnang kheno nogo. Hwnkhe nok tini khe oro complain rwphai khe ta? Miya ni simi no phai. Hwnkhe police tamo action na tamo phai? Miya ni simi se jehetu ghotna, hwnkhe police tamo saka? Like, chwng tini phungo bo thangkha je CCTV check khaina hinwi, hwnkhe duita jaga check khaikha, tei je jaga bo o sikok kharo, a jaga hwnkhe check khaimaya kota. Hwnkhe o jaga tabuk phai chwng complain rok wngkha, je borok sao 9ta digi phaidi hinwi, hwnkhe sao. Horni 9ta? Tabuk. Miya ni ghotna se tangwi aswk borok late khaikha police khe? Sido, like, bo 24 hour kai tongkha, haiphano se action kuno naya. CCTV footage rok tuna naikha bono? Tana naikha ta 24 hour. Si sijak bono. Nwng nukha no, mwkhang rok nukha borok khe? Kisa baithak khe, mane kisa aswk bo wngkhoya. Dress rok sa bo ma hai chumjak bo? Long sleeve shirt, violet color ta. Hwnkhe tola khe suit kanjak, hwnkhe bokhorok hwnkhe paper thupjak watwi ni bagwi. Nini khe najak kha aro? Nini khe najak. Chain simi kaisa dukhu bo manjak. But bo push khai ri phuru yakurok jotono dukhu man bai kha ta. Acha, nini mung khe tamo? Ani mung khe Payal Debbarma. Oro jaga tamo khaijak tong no, pori tong man da? Pori tongo. Bo jaga pore? Holy Cross College. O, bo khe? Bo tabuk recently college pao ta. College o? Bo college o bo kha? O, tabuk si recently hwnkhe ko admission rok khaya kota. O, bo bini mung khe tamo? Pinky Debbarma. Para khe? Hejamara Garingpara, Tongbairi. Norok khoroknwi da? Gana gana no nok omo tongo. Bara tonglai ta. Ek jaga se tongo. Ek jaga tonglai mani. College pore o jaga tonglai mani ta. Watwi ye phai mero. Miya watwi ni bagwi no omo khai. Mane lama rok wasa borok kwrwi hwnkhe ba. Ba tini hor 9ta o teisa tongo PS o phaidi hinwi sanno no. Thik ase. Oro Radhanagar o Saha Varieties gana, cherai rok bo bai bo, borok oro bazar khai, oro watwi bo hai tongmani hinkhe, watwi ni bagwi borok Liksomni bazar no naising tongmani. Hinkhe jephuru watwi kisa kom wngkha, borok nogo thangna naikha. Hinkhe nogo thang phuru no Radhanagar ni Saha Varieties gana masa chwla bathagwi tongmani. Borok no follow khai tongmani ta. Hinkhe je matro borok, mane borok no lai thangkha, bo ukuluk twi hai bini borok ni totrani, o cherai ni totrani chain bai locket tongmani, omo khogwi twlang paikha. Hinkhe omoni bisingo no borok, mane buini oro TSF ni, mane borok ni dol ni oro number nawi chwngno call khaikha, chwng miya horni 10:30 ni bisingo no chwng sok paikha, TSF ni joto chini member rok joto sok paikha. Sok paimani pore police bo chini loge thangkha, thangwi oro je jaga incident wngmani, charo dige CCTV footage tongo. Hinkhe o footage, borok tini saka miya horo to watwi hai tongmani, borok tini sao je tini thangwi nainai hinwi. Hinkhe chwng tini oro haikha, borok no written bo kaisa complaint rina haikha. Tai sir song to tabuk kwrwi, borok sao 9ta o haidi, teisa 9ta o haikhe borok chwngno receive copy rinai. Tai chwngno miyani footage rok bo kisa phunuknai. Karon chwngbo, angbo kaisa Radhanagar ni local no. Hinkhe oro jodi chwngbo nukkhai, borokno sinikhai chwngbo saimano, nukkhai phano ulo phano saimano. Tei kaisa kok khai, yang norokni yang teibo ang jotono request khaina muchung, aware khaina muchungnai ki norok kisa sotorko tongdi je norok saichung himphuru ba saichung tongphuru kebo norokno follow rok khaikhe kisa sotorko tongdi. Kisa omo tabuk Agartala o ekdom chain khogwi tongo mar kheno, norok omo sotorko tongdi. Tei oro bo chwng mano miya ni incident no twi. Bini bo to aswk cherai se bini bai ta, bo tongmani bo kwrwi no tongmani.